Kita bertemu lagi di dalam Sunday School Online PKK. Sekali lagi kita bertemu di dalam Sunday School Online PKKPM. Mari kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, terima kasih Bapa atas penyertaan-Mu bagi pelayanan PKKPM ini, sehingga sudah beberapa minggu kami melaksanakannya. Biarlah Roh Kudus-Mu terus memimpin pelayanan ini, supaya dapat memberkati banyak jiwa anak-anak-Mu ya Bapa. Sebentar ini sekali lagi, bimbing kami di dalam kuasa-Mu, supaya kami dapat melaksanakan pelayanan ini dengan sukacita, kesatuan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kita bertemu lagi untuk puji Tuhan. Kita bersama lagi dalam kasih. Sesuatu yang baik dan indah terjadi di tengah kita. Kita bersama lagi untuk puji Tuhan. Di mana saja puji Dia, bila saya puji Dia. Kasih-Nya seluas angkasa. Puji nama Yesus, ku sanjung nama Yesus. Kasih-Nya angkatkan jiwaku. Kasih-Nya angkatkan jiwaku. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Untuk persembahan ataupun kolektif yang telah kita berikan sebentar tadi, mari kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, terima kasih berkat-Mu yang berkelimpahan di dalam hidup kami, sehingga sebentar tadi kami dapat memberikan sedikit yang kami miliki demi kemuliaan nama-Mu. Namun begitu ya Bapa, ajar kami supaya kami tahu memberikan yang terbaik untuk-Mu demi kemuliaan nama-Mu, dan ajar kami untuk selalu mengucap syukur apapun yang kami miliki. Berkati setiap tangan anak-anak-Mu yang telah memberikan ya Bapa. Biar beri mereka kehidupan yang penuh sukacita dan setia kepada Engkau seumur hidup mereka. Terima kasih ya Bapa, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, kekuasaan diri.
akan diambil daripada Kisah Para Rasul bab 6 ayat 1 hingga 8. Sebelum kita mendengarkan firman ini, mari kita berdoa. Bapa, sekali lagi kami mengucap syukur penyertaan-Mu tidak pernah berkesudahan di dalam hidup kami. Sebentar kami akan mendengar firman-Mu, biar Roh Kudus-Mu membimbing kami supaya kami dapat memahami, mengerti, dan dapat menjadikan firman ini sebagai panduan dan kekuatan di dalam hidup kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Firman Tuhan yang akan kita dengar pada hari ini diambil daripada Kisah Para Rasul bab 6 ayat 1 hingga 8. Tajuknya adalah Stefanus melayani orang yang miskin di gereja. Begini ceritanya. Roh Kudus bekerja dengan hebatnya dalam gereja yang pertama di Yerusalem. Jumlah pengikut-pengikut bertambah dengan cepat. Ke-12 murid Yesus yang kini dikenali sebagai rasul-rasul semakin sibuk melayani. Kerana orang percaya berkumpul setiap hari untuk diajar dan mereka juga makan bersama-sama. Pada mulanya, para rasul berkhotbah dan mengajar umat yang baru percaya dan juga melayani serta mengagihkan makanan di kalangan mereka yang memerlukan. Oleh kerana kekurangan tenaga kerja, masalah mula muncul. Ada di antara orang Yahudi peranakan Yunani yang terasa diabaikan dan tidak dihiraukan oleh rasul-rasul. Kalangan balu juga mula merungut. Itulah masalah yang dihadapi oleh rasul-rasul ketika mereka memulakan pelayanan. Ramai orang di Yerusalem berkata, kami juga mau percaya kepada Yesus. Murid-murid Yesus semakin sibuk. Setiap hari mereka harus mengajar orang-orang ini bagaimana hidup mengasihi Yesus. Seringkali mereka dipanggil supaya mendoakan orang yang sakit. Mereka tidak dapat membantu setiap masa dalam hal pengagihan makanan. Kemudian keadaan tidak berjalan lancar. Ada kaum wanita yang suami mereka sudah meninggal. Mereka memerlukan makanan setiap hari kerana tidak ada yang menjaga mereka. Tetapi ada balu yang diabaikan. Mereka merungut, di mana bahagian saya? Bila tiba giliran saya, bakul sudah pun kosong. Yang lain mendapat makanan, dan saya pula tidak. Apakah yang akan kami makan pada hari ini? Seorang lagi berkata. Wanita-wanita itu merungut dan kehilangan sukacita mereka. Mereka berpendapat tidak ada orang di gereja yang mengasihi mereka lagi. Merasa amat sedih bila mereka mendengar hal ini. Sudah tentu mereka masih mengasihi balu-balu itu. Tetapi mereka tidak mempunyai cukup masa untuk mengawasi pengagihan bahan makanan itu. Apakah yang harus kami lakukan? Mereka berkata kepada satu sama lain, kita memerlukan lebih pembantu. Marilah kita berbincang dengan kawan-kawan kita. Semua orang yang percaya kepada Yesus berkumpul bersama-sama untuk mendengar apa yang akan dikatakan oleh rasul-rasul tersebut. Tidak wajar untuk kami berhenti mengajar, kerana kami perlu mengagihkan makanan. Pilihlah di kalangan kamu 7 orang yang mengasihi Yesus, yang bijak dan yang dipenuhi Roh Kudus. Ke-7 orang ini akan ditugaskan menjaga balu-balu dan mengagihkan bantuan makanan. Kami akan mengajar firman Allah dan meluangkan masa untuk berdoa. Mereka memilih 7 orang lelaki yang jujur dan mengasihi Allah. Mereka membawa ke-7 orang ini kepada rasul-rasul yang meletakkan tangan ke atas mereka dan berdoa untuk mereka. Tuhan, jadikanlah mereka setia dalam menjaga mereka yang memerlukan. Berilah mereka kebijaksanaan untuk menjalankan tugas mereka dengan sebaik-baiknya. Sejak itu, ke-7 orang ini membahagikan makanan di kalangan orang percaya. Mereka menjalankan tugas mereka dengan baik kerana dibantu oleh Roh Kudus. Stefanus merupakan salah seorang daripada 7 orang pembantu ini. Dia mengagikan bantuan makanan dengan sama rata kepada orang miskin. Sejak itu, balu-balu tidak lagi dilupakan. Mereka mendapat semua yang mereka perlukan dan pulang ke rumah dengan hati yang bersyukur. Tidak ada lagi keluhan dan rungutan.
Melalui cerita yang kita dengar pada hari ini tentang pelayanan Stefanus, apakah yang boleh kita pelajari? Nah, ada beberapa perkara yang kita pelajari daripada cerita ini. Yang pertama, firman Tuhan ini mengajar kita supaya kita boleh berkongsi sesuatu dengan kawan-kawan. Yang kedua, kita akan mendapat sukacita apabila kita dapat berkongsi makanan yang sama rata dengan orang yang memerlukan, seperti orang miskin dan orang yang kekurangan makanan. Anak-anak, pernahkah kamu berkongsi makanan dengan rekan-rekan kamu ataupun dengan orang lain? Apakah perasaan kamu? Adakah kamu menikmatinya bersama-sama dengan kawan-kawan kamu juga? Apakah perasaan kamu? Adakah kamu rasa gembira ataupun sedih apabila kita berkongsi makanan dengan kawan-kawan kita? Sebagai orang yang percaya kepada Tuhan Yesus, kita seharusnya mempunyai sukacita dan berasa gembira apabila kita berkongsi makanan dengan orang lain. Karena melalui perkongsian itulah yang dikatakan sebagai saling mengasihi. Marilah kita mengucapkan syukur kepada Tuhan karena kita mempunyai makanan dan boleh berkongsi dengan kawan-kawan kita yang lain. Demikian firman Tuhan yang kita dengar pada hari ini. Sebelum itu, mari kita berdoa. Terima kasih Bapa, sekali lagi kami bersyukur kerana memberikan kami kesempatan di dalam mendengar dan memahami firman-Mu. Biar kasih karunia yang ada padamu itu Tuhan terus ada di dalam hati kami, supaya kami dapat belajar bagaimana untuk mengasihi orang lain dan dapat bertindak untuk memberikan bantuan kepada orang lain, terutama sekali bagi orang-orang yang memerlukan, seperti orang yang miskin dan orang-orang yang di dalam kesusahan. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Yesus sayang padaku, Alkitab mengajarku, walau ku kecil lemah, aku ingin miliknya. Yesus Tuhanku, sayang padaku. Itu firman-Nya di dalam Alkitab. Yesus sayang padaku, Alkitab mengajarku, walau ku kecil lemah, aku ingin miliknya. Yesus Tuhanku, sayang padaku. Itu firman-Nya di dalam Alkitab. Ayat hafalan. Saudara-saudara yang kukasihi, Allah akan mengasihi kita, maka haruslah kita masing mengasihi. 1 Yohanes bab 4 ayat 11. Sediakan kertas warna, gunting, gam, pen, pensel, marker pen, dan warna.
lahir pada hari ini, mari kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, sekali lagi kami bersyukur penyertaan-Mu sepanjang kelas ini. Biarlah kiranya kelas ini terus dapat memberkati anak-anak-Mu dimanapun berada. Dan biarlah Engkau terus memberkati setiap pelayan Tuhan, supaya pada minggu hadapan sekali lagi kami dapat mengadakan kelas ini. Terima kasih, kami mengucap syukur di dalam nama Yesus. Amin.